So hey guys, welcome back my YouTube channel. Han Helam Supiro ani Hayong Production YouTube channel oke. Asuk din hasal ni pore han haite sa vlog kheleuka. Mane sengthangai tongo tini khumlungo mela nainani bagai mane mela naite sini program mo tongo abono seng kisa mela nai akuinai. Tamai program mo thanai sini program ke mandayo engke oro dolo bai phaijak seng nugui makhana borok onek kwbangma mela khaiman ke balogya ko bisi balogya ko ke seng thar hairogo seng thangana mane 3 din rok cholikhana aboni 3 din no seng thangana ke yango pura lighting bai ko bai pura hangka mang tong mela belai naithatok engke tomungno je nai tongnai khini musungui tongnai rok norok phai naipi manai khumlung park bwskango mane picnic spot o ajaga mela kaijak nugui manai nai sinai di ge o jaga ke papor rok tamo tamo phaljak obono paine mane thok kutung rokha mo police awi phai haita am haike oro dolok paina bagui nai tongo ge tinini ani blog nai tongdi bahai ongjak. kolomani thini ke pura marung saka hang kolom tisara sara tangke koloma season saka ba kolom nai bele ke yango tongo video bo borok blog khai tongo an dolok no nugui mankana yang monai songo blog khaijak ge yango churi mara bo phalai tongo cherai rok ni bagui chosma rok hakorok okra rok mo tongo phalai tongo engke yang naisade nagodula koroma pura kama ke guri tongkha ge moron ko arok naina tongmani sengga tini nai mangala tangke sini time kompla aboni bagui ke next o phunungnai ang next day sa thangpuro pa mala bangmani pura kwbangma yago kanjaknai rok yango mwnai kaisa paikha yago kanjaknai tangke bini yago kanjaknai kwrwi kheblak ke kaisa mane rabjak ta mane khwtwng baija hwnai tambai hwnai ambai rabjak amo pai tongo kana bagui tangke bini yak bukchang hwnui yang kok sajak ni hiri tapos ke kok sajak da samir hingka ke putla bwchabai photo bujagui tongo nugui mankana ge yago borok birno mane kwbangma no borok bo second time rogo mane fourth time rogo da bangno singto third time o phaio hingke khana rogo ba borok da bangma saimya top tini jora tike bangno hiri nagodula chungmani omo kana muchungmani makalia tangka ke sini time short ni bagui nai hingke next time rogo abo kakha hingka ke nongno phunukgo ang next time o thangka hingka ke nugui mankana temasa blogger monai bo blog khai tongo video tisai tongo naisai bo bin mwkhang ke bisajagui tongo yang onek borok ke chapma nugya tangka bin background je himni bohimi yagan nagodula naisingmo pura mwlangsajak asuk khoaka. Yorok nugui mankana mangnai sini dol mane mwnai tapos bin dol kalaijak hingke nagodula rok je agi sini takarjula amchaio mane somini ko kaifuru je agi kamani tak tongma kaya ko ke next time rogo kana hini uansugui tongo mane teisa o jaga ta mane oro phainai next time o kaisina ke tabuk to kalia tangoi sini somoi lotla ke jengmani wngui guri laiapui thana hini chwng uansuglai tongkha bono phapat mela gori ke gurinai time bo wngui tongkha program khainani ke phatsa thangai program khainani uansuklaijak biswakorma din ba biswakorma mwtai nugui mankhana ke yango photo bujaklai tongo bala bai tangka ke mela o phaimani kisalo soka tongnai hwnai ke yang dolok nukha yango yang to beraina phaijak wngma borok ke kwbangma kolom mase pura kuphung laina kolom tongsi hingke bai bo saisung photo bujagui tongo tang boni bo soka tongnai aboni bagui hingke yango bo dolok bono bunai kwbangma ke bwskango dasumir tongo bo swkang himjak ayang nugui mankana moron kwa mane bo gurimani bike gurimani nugui mankana bwskango.
feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord. Sengoro nugi mangka kaisa ketisa khangka hoku nokhuru gaka o hoku nokhmani sawine bahike nokh nailene bagi sung thanga tangka ombaka ang duibar do ekbar kharchi kharchi mela phoro sakha samani afro asu dol kabamani bahai ang afro asu hoku nokha baka tabuk bahike bisi nokha mane ajaga tv kaisa tongo tv o phunugui tongo hoku omhake nokhoro kanai neka omo tak sai ne lekha sin dolok samani ko hoku nokhlai oke go handol balabo bobo tak sanai nasi hoku bongke nokhori tongo ke afrang sama nokha ang tabuk trai khene ne bahai tak sawine trai khene baika hoku nokho nai ne nugi mana nor nai tongdi baika hoku nokho tangke om harang je sa tongnai rok mane je chanai rok ya mane sawi bui saimani tongo je saime rok chai ne je bai nai yang munai ano ha hoku nokhori phunugui tong haike sawi ne hoku nokhoro kanai gaini bo hoku nokhoro ui baksa ke phelak no rok nane am hai amu kri chamani no make nokhoro do oro tetu sui tongmani tetu sinai rong no nugune mane sijagi tongnai rong nugai ang baka khep jung tongke ang westpon sijagi aroba mela phake ba dol phake aram no nango mane saisung rok phake asa aram nange jekini dol bai melang thang je kunong thang program phanang thang dol kaisa thanga ke aram nangma hai am hai ke ba aram saisung maya tanga ka dol hanga kok salai chengra thanglai ikona sere sung bai ke chengra rok thanglai video saklai om hai dol hanga ke onek aram nango ta ke sung time bong khaba ke sung thangi tongkha program khaina digi ke nugi makhna oro ni mela pai nai thanga kase program khaina ni ke tini ni program norok nugi mane bahai mela ni pai nai sung program phai ke nugi makhna ayang state saramlai tongo mane tak se sound rok thik khelai tongo sound rok thik khebi kya gan tamlai tongkha tak lighting rok akorok thepai tongo sungke sound rok lighting rok ready sung tokhna mani pailea kho ke nugi makhna ko an camera kisa sitra chala phone bo kom dam ni kya phone pina chagi nai go haino phone kata mane tak thik bai kha lighting rok ke sungte kisan bisingo sung program changlai sinai norok nugi mane tini ni program bahayangjak nong no kisa phone kana nai tongde ani channel o video lại về chẳng có lại ayo